E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow pait ya ki video ha u new channel. Tæ ha kani ka video kwah i u yaklam chaphang ki ar tylli ki jingkylli wa mih katæ, wa katu da suki ka Pakistan ne mo, katu pathan samjor ne mo. Tæ chwa wow sdang i, ham malin u ya subscribe khnang wa yoh pteng choh choh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i. Ka Operation Sindoor da man ko kawa jop ya ka India, neibhah kamwa da mang ya ki khyndai tylli ki camp ki terrorist, waroh da siat tympdung lut ya ki. Tangwa ka jingkylli wan wa mih katæ toh, katu da suki ka Pakistan ne mo, katu pathan samjor ne mo. Kani toh kawa kut yong ka thma ne mo, kani toh ka jingsdang hi eh yong kani ka thma ne mo. Wei i daw wa ong o kamtæ toh, hadien wa da dep ka India wow strike ya ki khyndai tylli ki camp, iwa da chim ya i mynsiem yong ki terrorist dang tam 80 ngut, ki chipai ka Pakistan tyngkhaiñ wot ki ya ka ceasefire agreement, dep tæ siat ki ha border hei wa da yap wan sa 10 ngut ha India. Wei nin ka sngi da em leh kiwa maham wow tympdung bom ya ka Modi Stadium lyngba ka email, wa ya ka wi ka airplane Indigo kawa mut wow her na Chandigarh cha Mumbai, deiwa phone dei phone. Hei wa katæ wan u montri heh duh ka Pakistan da ong u, wa ki em ki ka hok wow e jubab kylla ya ka India, hei ya toh wa ka strike kawa da strike ka India ya ka nin i step synyaw. Deiwa ong leh, wa ki nong Pakistan deilang wa ki chipai ka Pakistan, tip ki kamon u leh ya ki nongchon yong ki. Iwa mut, da plan ko wow attack kylla. Wei kamwa man katæ da e bor ko ya ki chipai yong ka, wow chim action kylla ya ka India. Da ong choh choh u leh wa ka India da attack ko ki, deiwa da pynkhreh bha, deiwa ong leh, wa da wan ka India wa ki 80 tylli ki aircraft. Neitæ wan, da yaklam u leh chaphang iwa ya soi deal ka India wa ka France u thied 26 tylli ki Rafale fighter jet. Deiwa ong choh choh leh wa ki da tip ki, neibhah wa da yoh yutip ki man ka sngi wa daw attack ka India aircraft ya ki. Ka Pakistan man ko kawa eh bha u sniawthuh, neibhah ki terrorist wa siat pynyap ya ki bru ha Pahalgam. Kamtæ ka India da siat tympdung ko ya ki thaw rieh ki terrorist, deiwa pynyait ya ki thaw paidbah, wa ki thaw ki chipai. Tangwa ka Pakistan wan ym sniawthuh ko ya ini. Neitæ i daw lai siat ko ha border mar ya dep ka India u strike ya ki thaw rieh ki terrorist, neibhah ka e kyrchan ko ya ki terrorist. Wei da viral leh i wi i video wa pynyoo wa ki officer ka Pakistan Spy Agency ISI, wa ki police officer da ya lai ki chwa yap u terrorist, u wa da yap hadien wa strike ka India da ka Operation Sindoor. Da ong leh wa utæ u terrorist wa yap, da lai u cha ka wi na ki training camp ki nongleh noh wa em ha Muzaffarabad, ha iwa da strike ka India. Wei kamwa man katæ ka Pakistan da em ko ha ka red alert, da phah ya waroh ki hospital sorkar wow em ha ka emergency footing, katwa da khang wan ya ki airspace pyn-ar domestic wa international, neibynta 24-36 kynta. Neiliang u montri rangbah ka Jammu and Kashmir da ong u, wa ka India ym pynman ko ya ka Operation Sindoor pyrchah ya ka Pakistan, ma deiwa ym siat yap ki terrorist ya kiwa wan uiñke suwari ha Pahalgam. Deiwa ong leh wa ka India im suk im saiñ ko, kiwa wan uiñke suwari leh nang ya wan ki cha Jammu and Kashmir, tangwa da sdang ki wow pynbit pynthut. Deiwa ong choh choh leh wa pyn-ar hi ym em u kwah thma i, tangwa ka Pakistan hap pynhiar chwa ko ya ki siloi yong ka, lada kwah ko u ya suk wa ka India. U Amit Shah da phah phone lut u ki ki chipai kiwa dang em ha chuti, wei da phah booh pynkhreh u leh ya ki bunkers, neibynta ki paidbah lada jia u em iwon iwon ki emergency. Ki wi won ki ri da boon bha kiwa da kwah wow ya suk ka India wa ka Pakistan, wei wow solve noh ya kani ka problem. Wat u Donald Trump leh da pynsniaw u deiwa ong, wa thrang u u poi smat ini waroh chwa kut. Tangwa yoo sar ka Pakistan wan ym pu hun ko, wei lada jia u leh ki kamon kamon, ka India leh ka wym ran dien. Wei u Army Chief General warim ka India leh da ong u, abhi picture baki hai. Neitæ i daw mih noh ki jingkylli, wa kani toh kawa kut yong ini i jia ha Pahalgam namo, kani toh ka jingsdang hi eh namo. Tæ du kini donhi, ya subscribe ya u new channel, khnang wa yoh pteng choh choh phi u yoh ya ki update hei ya toh wa kani ka thma. Khublei chiboon.